ena yakavi vinaka nikua. Rogoca nikua na ika11 ni siga ni vula oqo ko Noveba, toso totolo sara tiko na gauna. Ia e vakilai tiko na vakaturubuto ni vanua ena koro turaga levu oqo kei Suva ena yakavi vinaka edaidai. Vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani ni sa dau vakatavuli mai ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka vei kemuni kece sara sema toka mai na Viti FM Facebook Live. Ena vuku ni nodaru live ni Suru na Belo kei Toto Ernest na yau, nodaru dau veinanumi tu ga na sere. Rogoca biuta mai na nomu vakanuinui vinaka vei ira kece sara na veiwekani ni ena yakavi vinaka edaidai, e. Rogoca ni tavi cava o qarava toka qori, biuta mai na comment section qori na nomu vakanuinui vinaka. Se o cei o via vakanuinui vinaka kina, se o cei via vakatau tu na sere ena yakavi bogi vinaka edaidai, e. E dou bula vinaka vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM. Io, vei kemuni kece sara dau vakatavuli mai ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tale vei kemuni kece sara na lewalawa ni sa dau vakatavuli mai qoka. Isa, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena itavi cava ga ni qarava tiko qori ena yakavi vinaka nikua, e. Vakabula tale vei kemudou kece sara na lewalawa dou sa dau vakatavuli mai qoka ena vuku ni veisemati. Bula vinaka mai vanua tani. Vinaka vakalevu kena digitaki tiko na Viti FM na itavi cava ga ni qarava tiko qori ena yakavi vinaka nikua. Cavuti na vakanuinui vinaka levu ena vuku ni nomuni malele tu mai, sema tu mai ena nomuni sala ni kaburaki qoka na Viti FM ena yakavi vinaka edaidai, e. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lewalawa dau vakatavuli mai ena yakavi vinaka nikua. Na ilawalawa nei John Kumar kei Dinian Kumar. Rau dau sema voli mai na Baraveli Road mai Sigatoka. Vinaka vakalevu sara kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua. Vei kemudou lewe lima dou sarasara tu mai qori ena Viti FM YouTube channel. Vakatalega kina vei kemudou kece sara na lewalawa dou sema tu mai ena Facebook page ni Viti FM. Ena veiyasai vuravura cava ga ni dau vakatavuli mai kina qori ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca, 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 rogoca. Viti FM, Suru na Belo, kei Total Energies Total Excellium. Ia ni bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa ni sa kidavaki ena yakavi ni vakadromusiga edaidai, yaua tu ni nodaru Suru na Belo kei Total Energies. Na vakanuinui vinaka levu cavuta vei kemuni kece sara na sema tu mai qori ena Viti FM Facebook Live, vakatalega kina vei kemuni kece sara na sema tiko mai ena Viti FM 92.2 FM. Bula vinaka vei Zhang Wei, solia sa digitaki, bula vinaka mai ena Rere. E, Tabata, bula vinaka. Vakatalega kina vei Sera Nawaqa, Joe Naucukidi, bula vinaka, BLK staff mai Lautoka, vei Isai Osave, Olasa kei Jone, dou bula vinaka. Vakatalega kina vei Kelera Tavaramusu, e, bula vinaka. Kei Pikel Rick, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua. Vakatalega kina vei Emma Nalumisa Koroi, vanua vinaka tu yani vei Sera Luisa, ena vuku ni veitarogi ni fomu 6 ka golevi tiko ena siga nikua. Joe Nuve, Yaca Rere, dou bula vinaka. Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Jerry and Iri Waqanisau. Vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM, vakatalega kina vei Bua Dromo. E Roko o Vono, Oni, dou bula vinaka tale, vakatalega kina na vakabula tiko yani vei Isei Lawai kei Suli. Dou bula vinaka ena bogi vinaka, ena yakavi vinaka nikua ni vosota, vakatalega kina vei kemudou kece sara na lawalawa dou sema tiko mai qori vei Timoci Bola, Tinai Gusuwalu, kei Melei Enele, vakatalega kina vei Silas Saganamualevu mai Savamoli Stream, Bubble, dou bula vinaka ena yakavi vinaka nikua. Luji Kasai Naseva. Bula Sia kei Delsi D, cola vina Deus, vinaka vakalevu kena digitaki na Viti FM itokani ena yakavi bogi vinaka edaidai, e? Vakatalega kina na vakabula tiko yani vei kemudou kece sara na lawalawa dou sema tiko mai qo ka ni vei Latilata ni Dau Radrodro, bula Sia Ganeku. Vinaka vakalevu kena digitaki tiko na Viti FM itokani ena yakavi vinaka nikua, ka vakatalega kina vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live ena yakavi vinaka edaidai, e? Ia rogoca vei kemuni kece sara na veiwekani, daumaka me na dua tu na nodaru sere ena yakavi vinaka nikua. Me rawa ni daru rogo sere tu yani me laki yacova tu yani na 5 na kaloko ena vuku ni nodaru Suru na Belo. Ia daru sarava mada e dua na iyaloyalo ni sere qoka mai vei iratou na italanoa ni sere ni Gunu Pauta Mai vei iratou na Vegas Six, daru sarava mada ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca nomu likes, nomu share ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka edaidai. Gadrevi tiko nomu likes, nomu share me rawa ni daru marautaka vata tiko nodaru veisemati ena vuku ni Suru na Belo. Suka tu qori cakacaka, o vakanananu beka tu qori mo sa bera beka tu qori i vale. Rogoca, sema tiko mai ena Viti FM Facebook Live ena yakavi vinaka edaidai. Ia, daru rogoca sara mada yani taloni sere Gunu Pauta mai vei iratou na Vegas Six. I try to sleep at night, can't keep you off my mind. Can't help it, see you Io, ni sa tu kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, nodaru Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi bogi vinaka, yakavi vinaka nikua ni vosota ena nomuni sele kaburaki qoka na Viti FM, e. Rogoca vakavinaka vei kemuni kece sara veiwekani ni dau vata voli mai ena vuku ni nodaru Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi vinaka nikua. E bula vinaka vei Luji Kasenaseva, se tarava qori ki vata ga vei Nasa Tui Walese, sara vei Tanoa mai Vatu Uca ga e Korodiridi na Usori. Dou bula vinaka, Anaisa Vakatalai, dou bula vinaka, vakatalai kina vei Latiniata Didau Radrodro, kei Bula Merekula. Vinaka vakalevu kei na digitaki na